Chasalo Asrambari Mondolni luajimung bai Basaibari Khorang Community Hall nogo BJP rokni bodol hapma panda khlaijakha. Bodol hapma pandao Asrambari Mondolni kasku Jayanta Debbarma, Janajati Morchani Sarbo Bharatiyo kasku Samir Orang, Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma khobor Asrambari Halahali constituency ni BJP ni candidate Ananta Debbarma ni manjakmung bai bodol hapma panda khlaijakha. O bodol hapma pandao tongo logio Khowai Hangkor kasku GS Hangkorni Binoy Debbarma, Samir Das, Nari Netri Rina Debbarma, Sub Zonal Chairman Taposh Debbarma. O salo BJP rokni bodol hapma pandao Tipra Motha bodol yakarwi 351 family ni 1112 voter BJP ni bana romkha tei kwtal phainai rokno bana yapharwi lamsukha Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma. Abo baksa bodol hapma pandao laithanai bisiba romwi swkangni hapang hamkrai samung khlailangliya hwnwi kok silchamung silwi kok narwklaikha. Khoroksa khoroksano sejawi yasi sulaimani bisingtwi kok narwklaikha. Abai baksa BJP hapang hapango phaikhe 125th Amendment Bill, Direct Funding, 50 ADC ni barinani kokrok narwklaikha. Media বন্ধুদেরকে, আজকে আমরা 9 নম্বর আশ্রমবাড়ি হালাহালি কেন্দ্রে আমাদের অনন্ত দেববর্মার নেতৃত্বে আজকে প্রায় 1200-র উপরে ভোটার আজকে ওরা যোগদান করেছেন বিজেপি পার্টির মধ্যে। আগামী দিন এই সিট অস্মিত দেববর্মা হাজার হাজার ভোটে পরাজিত হবেন। অনন্ত দেববর্মাই 17 তারিখের রেজাল্ট মধ্যে জিতবেন। কারণ আজকে যে লিডাররা, তিপ্রা মথার সব লিডার আজকে যোগদান করেছেন মোদিজির নেতৃত্বে। আমাদের ভারতবর্ষ যেভাবে মোদির লেহার চলছে, উন্নয়ন চলছে, এটা দেখে আজকে সব তিপ্রা মথার আমার ভাই বোনরা আজকে যোগদান করেছেন, তাদেরকে আমি স্বাগতম জানাই। আগামী দিনও সবাই তিপ্রা মথা বলতে কেউ থাকবে না। আগামী দিন আমাদের, আমরা কথায় কাজে মিলে দেখবেন যে 28-এর মধ্যে 28-এ আমরা জিততে যাচ্ছি। কারণ আজকে তিপ্রা মথারা বুঝে গেছেন যে তিপ্রা মথা থেকে ডেভেলপমেন্ট করতে পারবে না। অনেক কিছু 5 বছর আগে বলেছিল, কুছ না কুছ দেগা, গ্রেপ্তার ট্রিবিউনাল লেগা, ওইলা জাতি, ওলা পার্টি, অনেক কিছু বলেছে, এডিসির জন্য কোনো কিছু করতে পারবে না। তার জন্য ওরা হোপলেস হয়ে গেছে। একমাত্র পারবে বিজেপি। বিজেপি ছাড়া কেউ আমাদের জনজাতিদের জন্য কাজ করতে পারবে না। আজকে অনন্তবাবু তো ইএম ছিল, উনি হোপলেস হয়ে গেছেন, কারণ মানুষের জন্য কোনো কিছু কাজ করতে পারে না। একমাত্র পারে মোদিজি, আমাদের মানিক সাহাজি। আমাদের সরকার আসার পরে এডিসির মধ্যে চাকরির ব্যবস্থা হবে এবং ডাইরেক্ট ফান্ডিং হবে, 125তম হবে, সব কিছু হবে। তার জন্য আজকে আমাদের মোদিজি নেতৃত্বে ওরা সরকার গঠন করবে। শুধু সময়ের অপেক্ষা, 17 তারিখ আমরাই সরকার গঠন করছি। ধন্যবাদ। Joto media person rokno. Ang tini, Mung sadi mung? Ani mung Taposh Debbarma, ang sub zonal chairman. Hingke chwng tini je oro Hachwni Khorang community hall nogo je tini BJP ni kaisa jogdan o je sobha. O sobha o chwng tini joto phai chwng tini join khaikha BJP o prai 350 family, 1112 voter. A jaga o chini oro logi phai join khaikha chini Tipra Motha block committee ni duijon secretary Ramendra Debbarma, tei Rajkumar Debbarma soho chini block ni member rok bo tongo, Santosh Debbarma, Satish Debbarma, tarpore Ratish Debbarma, tei chini Komol Krishna Telenga, Shakti Telenga song soho joto BC ni chini chairman rok, youth ni leader rok, district ni YTF ni chini secretary ni soho chwng prai tini 351 family chwng BJP join khaikha. Je nwng to laithanai jorao sub zonal chairman tongmani, nwng ah jagao Tipra Motha yakarmani kunu karon tongna, kunu kebeng laimani? Kebengmung to kichu kwrwi. Je chwng thanai 2021 o jeba chwng Tipra Mothani bagwi chwng jagri khlai chwng samung tangkha. Samung tangmani yagulo chwng nukha, duruk duruk development ni samung se kwbangma khlai laikha. Khlaimani yagulo nukha jokhon te Bidhan Sabha election ni pore, je single bataimani pore, jokhon te state o khai jokhon te sorkar khamani alliance thaka. Phiyaba chwng ADC o khe alada sorkar. Kintu ah jagao chwng samung tangthani government alada alada ni bagwi chini jonogonno chwng manthai sokthai rithani ba chini dophani bagwi chwng jeba songkha samung tangna naithani kwbangma kebengmung chwng direct tubui maya wng tongo. Aboni bagwino jehetu Tipra Motha already state government bai se jodi bo alliance sorkar khai tongo hwnkhe chwng direct BJP no chwng chini amchaio chwng jotoni hamkrai tunani bagwino chwng tini oro BJP join khlaikha. और छोटे मोटे बातों में उलझ करके फिर साहित्य पढ़ने नहीं जा पा करके वो जंगल की ओर जा करके वो वहीं पर रह जाएगा। तो ऐसा हमारे बच्चे नहीं होना चाहिए। ये भारतीय जनता पार्टी सोचती है, बीजेपी सोचती है, मोदी जी सोचते हैं, इस राज्य के मुख्यमंत्री डॉक्टर अमित शाह जी सोचते हैं। कल मैंने डॉक्टर अमित शाह जी के साथ रात में बैठा था, उन्होंने कहा कि एडीसी में हमारी सरकार बनती है तो केंद्र का पैसा और राज्य का पैसा इतना देंगे कि जल योजना से लेकर के आदि आदर्श ग्राम योजना और धरती आबा भगवान बिरसा मुंडा जो उन्नयन ग्राम विकास योजना वो हम गांव गांव तक इसका ले जाएंगे। उनका जो है गरीब ठीक होगा, रोड बनेगा, बिजली पहुंचेगा, खेती के लिए पानी जाएगा और जो है पीने के लिए भी पानी होगा और सारी चीजों को स्वास्थ्य सुविधा से लेकर के सारी चीजों को ठीक करने के सारे लोगों का पक्का का मकान बन जाएगा। ऐसा विकास का काम करना चाहते हैं इस राज्य के नेता डॉक्टर अमित शाह जी ने कहा। अब ये लड़ाई झगड़ा यहाँ तो लड़ने वाले लोग हैं। ये बीजेपी जो है वो अपने तिपरा मोथा को जो है अटैक करता है। लेकिन ये अमित शाह जी की सरकार केंद्र में है, मोदी जी की सरकार केंद्र में है, इस राज्य में जो है माणिक साहा जी का सरकार है। ऐसा करने वालों का अब खैर नहीं होगा। अगर अटैक करेगा तो उसका कुटाई होगा, पिटाई होगा, जेल जाएगा और शांतिपूर्ण ढंग से आप रहेंगे और आपका विकास होगा। इसलिए भाइयों बहनों, अब डरने का जरूरत नहीं है। सीना तान के अपने बच्चों का भविष्य निर्माण करने का समय है और ये समय आने वाला 12 तारीख को जो है चुनाव होने वाला है, तो यहाँ का प्रत्याशी भारतीय जनता पार्टी का कैंडिडेट हमारे माननीय अनंत देव वर्मा जी हैं। इनको भारी से भारी वोट सबसे पिछले में देने के जिताएंगे, तो ये पुराने विकास का काम जो करना चाहते हैं, नहीं हुआ। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই।